Pamiarsa, duaning nenenin banjir sampun ping tiga, pangupaya mecikang Tukad Badung katarkayang sida puput ring bulan Desember. Pamarginnyane sampun 85%. Pamargin inucap matetujon ngukuhang dasa miwah sisin tukad saking banjir, sapisanan mecikang malih kawentenan tukade. Proyek puniki wantah nglanturang pangupaya antuk mecikang kawentenan Tukad Badung ring wewidangan Kumbasari, utawi sane ketah kabaos Tukad Korea, sane kantun asiki genah salantang Jalan Hasanuddin kantos Jalan Pulo Biak. Salami pawangunan inucap, kauningin sampun ping tiga nampenin banjir, mawinan toya tukade ageng pisan. Kapertama, ring tanggal 10 September manggih banjir bandang, raris ring tanggal 29 September miwah ring tanggal 5 November. Kepala Bidang Sumber Daya Air PUPR Kota Denpasar, Ketut Ngurah Arta Jaya maosang, proyek penataan Tukad Badung wantah matetujon ngukuhang dasar miwah sisin tukad saking banjir. Pangupaya inucap antuk nincapang kaluihan kawentenan tukad, ngemit karesikan, nangiang rasa eling krama utamannyane mangda nenten ngutang lu ka tukad. Kan sebagai, apa namanya, merubah mindset masyarakat, Pak, bahwa sungai itu bukan menjadi tempat buangan dan menjadikan bahwa sungai itu sebagai destinasi wisata. Di samping, apa namanya, kita mempercantik juga memperkuat dari sungai itu sendiri, Pak. Selesai itu sekitar tanggal 15 Desember, Pak, untuk ininya. Karena kemarin pasca bencana tanggal 10 September itu kita, apa, pembersihan sampai tanggal 17. Dari tanggal 17 itu kita mulai penyisiran untuk pembersihan-pembersihan dan mangkin progres sudah 85%. Dan mudah-mudahan astungkara kita selesai tanggal 12 itu sudah selesai semua, Pak. Proyek penataan Tukad Badung sampun kakawitin daweg tanggal 22 Juline lintang. Proyek inucap katureksain madue kontrak sawatara 5 miliar saking pagu anggaran sane kasiagayang 6 miliar. Tukad sane kabecikang salantang 1,2 kilometer. Winata, Bali TV.